Allora la volta che tiri via basta guarda bene guarda bene oh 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 quasi ce la facevi si ce la posso fare lascialo lì cosa vai che vai indietro lascialo lì vieni le mani ma che qua vengo in giglia questo è quello che ha sposto i sassi sto tenendo il freddo dai capisci eh cosa gli hai combinato gli hai rovinato la spalla è forte si è forte vieni giù ti bravo se tu mi vedevi all'inizio sono lì un po' adesso da paura perché adesso adesso devi solo stare attento quando rischia perché a certo tempo fanno andando giù giri e che sbagliare faccio la guida è che sbagliare e chi è sbagliato perché se solo allarga l'amperino va sua